Cuma harus kita bisa lihat dari bal apa, banyak kodenya kayak apa, bal dari mana. Jadinya nggak sembarangan juga, kita harus bisa menilai lah. Jadi kita kan harus mana itu kita bisa berusaha kayak gitu juga. Iya memang kayak gitu sih. Lagi dengan apa sih, nanti nunggu orang ya cuma juga ya apa tuh namanya di bagian sampai parkiran lah. Ini aja masalah parkir sedikit memang masih lama, biasanya masih lama. Sepertinya masih nggak boleh betul. Nah, tetap sekali untuk kita olah menjadi barang-barang yang layak kita jual. Apa tuh namanya, marketnya sangat susah karena saya hanya laku satu mas di apa tuh namanya CFD, hanya satu laku. sesi kedua guys. Ikut ya langsung. Aja nggak bisa ke dalam soalnya masnya ada yang kesini ya, ada mas, masnya aja mas ya. Saya tunggu lah 10 menit ya. Ini aja mas ya. Nah ini aja mas ya, baru